Kompañia lokál balu abandona projetu reabilitasaun estrada no valeta iha Aimutin, hodi fó impaktu ba movimentu públiku. Iha tinan kotuk, Autoridade Administrasaun Munisípiu Dili liuhusi Programa Dezenvolvimentu Nasionál fó fiar ba kompañia lokál balun hodi halo reabilitasaun ba valeta no estrada iha área Aimutin, Aldeia São José, Suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, maibé besik tinan ida ona, kompañia seidauk finaliza no abandona projetu ne'e. Ho situasaun ne'e, autoridade lokál no komunidade husu Autoridade Munisípiu Dili atu bolu atensaun ba kompañia ne'e, nune'e bele finaliza lalais obra ne'e, tanba fó impaktu ba movimentu transporte públiku iha área referida. Obras Públikas ne'ebé mak tutela iha Munisípiu Dili, tenke haree asuntu ida-ne'e, ne'e importante tebes, afeta ba komunidade sira barak ba dalan ida-ne'e. Agora ita haree daudaun ne'e, tama ona bulan Agustus, ita haree komesa anin boot, rai-rahun maka'as, ba komunidade sira barak mak afeta ona ba be rai-rahun maka'as, liuliu ba projetu ida-ne'e. Ha'u hanoin, liuliu sujere ba Prezidente Autoridade, Prezidente Munisípiu Dili, bolu to'o kompañia na'in ne'e, fó took samara ida ba nia para oinsá nia husik ona projetu ne'e ka, nia sei nafatin kaer, entaun ezije para nia tenke mai halo hotu projetu ne'e. Projetu ne'e saluran mós balu seidauk hotu, inklui ba tau aspal ba estrada ne'e seidauk, atiru de'it mós seidauk. Ne'ebé ha'u hanoin, kompañia ne'e abandona tiha ona be projetu ne'e kuaze fulan hitu ou neen ona. Ne'e komesa dia 7 junho 2024, junho 2024. Mai halo dehan promete dehan fulan neen de'it. Mas agora sai ona tinan ida resin ona ba. Harii servisu ne'e la la'o nafatin. Ne'ebé agora mai halo, em vez de halo di'ak, halo aat liután fali. Husi kraik parte de tun mai kraik ne'e, kareta mós ba. Tempu bailoron ne'e di'ak, kuandu kareta mós liu la di'ak. Tanba tahu kuak boot mak tahu tan ne'e, kareta ki'ik ne'e liu la di'ak. Ne'ebé ami husu dehan be se kompañia ne'e se labele ona karik, bele be entrega fali ba ema seluk sei bele atu halo. Orsamentu ne'ebé Autoridade Munisípiu aloka ba projetu sira ne'ebé implementa iha tinan 2024, hamutuk 468.000 liu. Aldeia São José Aimutin iha uma-kain 1000 resin, ho populasaun hamutuk 2000 resin. Abraão Amaral, GMN.